Ka dilanjutan masalah awak ko atau awak turun se lai? Ancak awak stop dulu. Hah? Sabab Pak Haji ko alun ado balagu dari tadi dah. Bapak Haji Lecet dari Provinsi Jawa Timur. Kito danga lo suaro baliau nak. Apo partai tu? Partainya, partai sabik. Babayo, partai sabik. Babayo, yo. Nyo rambah se urang tadi. Talok dah awak ko doh. Baik. Mik duo nyo ba tu. Kito agiah baliau kesempatan, oh, aku gitu. Biar turun dulu dah. Oh, iyo, turun lah. Ah, iyo. Halo. Jan bada-bada di bawah, nak. Jadi, Mak Ipin ka turun baduo, ambo tingga. Oh, baduo se lai. Baduo se lai, Bapak Haji Lecet jo Ibu Hajah Yuma. Buah mangga, buah mangkudu. Ah, tu. Nan laki-laki siampa, nan padusi antu. Iyolah. Mak Ipin. Panjang jambatan diak ulak karang, ai nan karuah-karuah karak, ditimpo ujan dari ulu, ilianyo taruih ka muaro. Santiang bana Mak Ipin baranang, tibo di aia tak bariak, tibo di buruang tak kunjuang tau. Oh, dek bini, oh, takuik juo dek Mak Ipin ai. Lah baliak dari Pilakuik, nak taruih ka Koto Tuo, bialah dek bini nan nyo takuik, asa lai dapek pitih sakali saji sajo. Dari Lasolok Mak. Ndak ka Salayo. Raso tagamang di dalam hati. Yolah sansai Lah sansai juo. Mangko tabaliak diak sayang sayu. Tit. Macet. Tibo di Selayang macet. Macet. Oh, macet. Nak di tibo Solok. Ibu Haji Yuma lewat tadi, ya? Lewat tadi, ya? Sabanta, Yuma. Ayo, tarik, tarik. Ah, tu Yuma tagak situ. Iyo, balah. Ah, iyo. Ah, gantian. Rini. Ada apa? Bagaimana keadaan? Aku tidak akan pernah membicarakan itu. Apapun yang terjadi, aku mencintai. Tidak mungkin. Ini sebuah perhelatan di Areh Pinang. Ham hai segitu nasanam. Udu butata puniti biasa lau. Ini kenapa, sayang? Ah, biarkan saja. Kita tidak mungkin berpisah. Aku mencintai. Ada apa dengan sebelah ini? Hai. Kuci kuci hota hai. Nyo nan ma nan inyo kini ko? Nan inyo bana nan di ateh. Nan di ateh. Iyo, di puncak kapalo. Puncak kapalo. Ah, salendang tu mah. Itu nan mambuek. Cubo shot, kami syuting, syuting pacaran jarak lamo. Oh, jadi. Yo. Tapi baterai abih, ah, lah dak, bah? Ndak. Baterai kamera abih, ah. Awak pacaran tahun 60-an. Iyo, lamo lai. Kalau urang dulu pacaran baupik bauda. Onde, lah gaek bana Mayuang. Ha, tu. Oh, lah tuo? Iyo. Lah tuo mah. 60 tahun. Jaweknyo iyo da. Oh, iyo da. Iyo. Pik. Oh, da. Kalau lai panjang paruntuang awak, bara katuju anak dek Upik? Ndak usah banyak-banyak nai lai da. Ha. 16 salah mah. Mangko itu Uda sabuik awak barumah tanggo ko di ibarat basampan di tangah lautan lapeh. Iyo da. Nan ka manayuang sampan tantu ambo. Iyo. Iyo da. Upik jadi juru mudi. Iyo da. Tu manga lo madok ka ambo ka situ lah. Eksperimen. Oh, batua. Katiko Uda sadang lamak mandayuang, tibolah galombang gadang, angin kancang sarato jo badai. Patah pandayuang Uda. Kalau patah pandayuang Uda, kana jo Uda dek Yuma lai da. Baa tu? Pinjam pandayuang Ipin lu da. Pinjam pandayuang lu. Iyo. Pandayuang lah patah. Sadang lamak mandayuang, patah galombang, caknyo lu. Iyo. Itu ndak paguno Uda lah. Ah, guno Uda lai. Ndak bitu doh. Awak sambuang lagu Yuma tadi, tu cewek mambaoan tu. Ah, kalau ka basambuang, ambo turun lu deh. Indak, jan turun lo. Indak buliah. Baa tu? Sia nan ka mamainan saluang? Sia mainan saluang? Ah, tu. Lagu tadi, Lik. Ah, ya. Ah, tadi luko tadi. Pakai badabok. Indak, nan partamo mano? Oh, baulang lagu tu, Lek, ya. Ayo, pakai saluang. Nah. Lah mati lo. Ayo, pakai saluang, pakai saluang, saluang ado. Iya. Percuma, yo, mubazir se saluang dibawa. Maafkan denai diak sa. Lah. Nada. Nah, ma nada di ma ambiak tadi? Iya. Nada. Nada siapo se pakai tadinyo? Ah, nada iko se pakai tadinyo? Nada iko. Ndak, tadi tu ndak banada. Ndak banada. Ndak banada tadi. Luko rasonyo hati. Ah, tu di Z tu. Ah, tu. Di Z nada tu ya. Z. Ah, iya, di Z. Ah, tu di Z nada tu. Mancari nada sajam, ah. Manarimo surek undangan. Baliak ka M, Lik. Baliak ka M lah. Ah, alun lai, alun nyambuang lai. Alun lai. Sambuang ma na dulu. Sambuang na dulu. Ya, ko urang rami ya, malu ado urang. Surek undangan. Ah, tu ya, tu baru. Lah, agak tibo. Tu baru tu lah. Nah, tu lah agak cegak tu mah. Ya. Oke. Gulu je. Ah, tukang orgen lo lai. Mandi lo, orgen mandi lo. Maafkan denai diak sayang, undangan nan den kirimkan bukan untuak malukoi atau manyakiti hati. Kini kan lah tahu apo sabab karanonyo, bukan denai khianati cinto kito nan suci. Saluang. Ya, lo nyambuang lah, saluang. Ya. Walau bumi jadi abu, cinto denai tatap abadi. Walau denai disandiangkan, itu bukanlah kamauan. Kito dipisah rang tuo, tapaso denai tarimo. Mungkin indak nasib kito, indak jodoh apo kada. Ha, ha. Hambakanlah hati kini, manarimo surek undangan, bak dabok di dalam hati, adiak dalam batu nan. Ya. Think about this thing you think about. Lah, lah, habis. Ah, lah habis. Inyo ka balagu baru tu lah habis. Ka balagu tadi. Lagu tadi tu, cing sing ho ci ca ci. Wo, tu asal tau. Encung, habis dah. Sing cing ca ha, wo. Ha, cincau, cincau he. Indak cincau he, mode tu muncuang Yuma dangan. Apo tadi? Wo de te senta wo tu hung pang wo tu. Yuma rancak, pakaian rancak, tapi engak keceknyo. Itu ceknyo. Taruih? Wo ne wo te senta wo untung kang wo te de senta. Walah, mode itu bakawannyo Yuma je nyo. Kecek ang kenyo. Batu sagadang ko lai talok dek Ipin yo. Ayo. Cing cing sing cuha. Wow, tang tai siya no. Oh, iyo mah, acok makan petai jan catai.